Salam alaikum. L'exercice d'aujourd'hui traite la partie entière. Il peut concerner les élèves de la deuxième année du bac, la leçon de la continuité. Il peut aussi concerner les élèves de la première année de l'enseignement supérieur, la leçon des nombres réels. Alors, on nous demande de montrer que, quel que soit k de n étoile, on a la partie entière d'elle k carré sur 3 moins la partie entière d'elle k carré sur 3 est égal à la partie entière de 2k sur 3. Puis on va en déduire une expression plus simple de la somme Sn. Alors l'idée de cet exercice est simple. Puisqu'on a ici 3 et k a un élément de n, alors ce k il peut être congru soit à 0 mode 3, bien soit à 1 mode 3, soit à 2 mode 3. Donc on a juste 3 cas. On va étudier les 3 cas, on va trouver on va essayer de trouver l'égalité de les deux côtés, les côtés mais à l'autre côté. C'est ça ce qu'on va faire. Alors, premier cas. On a quel que soit k de n étoiles, alors on a soit k est congru à 0 mode 3 ou k est congru à 1 mode 3 ou k est congru à 2 mode 3. On va étudier les cas. Premier cas. Alors, si k est congru à 0 mode 3. Alors, je vais faire juste un seul, le premier cas. Vous allez pouvoir faire le même travail avec les deux autres cas. C'est la même chose, la même démarche. Si k est congru à 0 mode 3, donc il existe P qui appartient à n étoile tel que k est égal à 3p. Donc d'où E dial k carré sur 3 moins E de k moins 1 le taux au carré sur 3 est égal à E de 3p le taux au carré sur 3 moins E de 3p le taux au carré 3p, désolé, 3p moins 1 taux au carré sur 3 est égal, donc هذا تعطينا E de 9p au carré sur 3 moins E2. Donc à une identité remarquable, il va me donner 9p au carré moins 6p plus 1 le tout sur 3. Donc est égal. هنا غنختزل bien sûr par 3 غتبقى لي 3p au carré, juste 3p au carré. هنا bien sûr غنختزل كذلك غتبقى لي 3p au carré moins 6p sur 3 تبقى لي moins 2p moins 2p. هنا هذا plus 1 sur 3 ما عندوش مع منين تختزل. donc تساوي. هنا je vais utiliser هاد la propriété
E de x plus m avec m en entier, donc est égal à E de x plus m. دونك إذا كان هاد m en entier يمكن نخرجو من هاد. دونك هادي اللي غنخرج هنا 3p au carré c'est un entier. دونك E de d'un entier هي هاد. دونك غتعطيني 3p au carré. مو هادي كذلك 3p au carré يمكن لي نخرجها c'est un entier. هذا moins 2p يمكن لي نخرجها. دونك مع 2 تولي plus 2p plus 2p plus E de 1 sur 3. Donc est égal à هذه مشات مع هذه. Donc est égal à 2p E de 1 sur 3. 1 sur 3 هذا E ديال هذا 1 على 3 هي 0. Donc هذه ça va nous donner 0. Donc il هذا le côté de l'égalité, le côté gauche, il est égal à 2p. Maintenant je vais faire la substitution vers le deuxième côté. Je dois trouver 2p également. Et on a E 2k sur 3 est égal à E de 3p. Donc on a 6p. 6p sur 3. Est égal, نختار le 3 par 3 غتبقى juste E de p est égal à 2p. دونك هذه كذلك لقيناها كتساوي لنا 2p. دو إلا كان k congrès à 0 mode 3. Donc on a E de k carré sur 3 moins E de k moins 1 au carré sur 3 est égal à E dièle de k sur 3. Donc vous pouvez faire le même travail avec les deux autres cas. Donc deuxième cas, alors si k est congru à un mode 3, donc il existe un p qui appartient à n étoile tel que k est égal à 3p plus 1. Et vous allez faire la substitution chaque fois et vous allez trouver que ce côté gauche est égal à le côté droit. Donc et vous allez étudier le troisième cas où vous allez trouver le même résultat. Mais vous devez le faire juste pour gagner du temps. أنا وريتكم غير la démarche ديال هاد نعمل التمارين. Donc نمروا الآن السؤال الأخير. Déduire une expression plus simple de la somme هاد somme. Donc on a trouvé que donc هنا شكون بانت لكم بيان سور الفكرة هي التلسكوباج. لقينا هذه شنو لقينا في هذا السؤال؟ لقينا او ديال اثنان ك على 3 كيساوي لنا او ديال ك كاري على 3 ناقص او ديال ك ناقص 1. قلنا كيل كو سوا ك دو ان ايطوال نكتبو هنا او ديال اثنان ك sur 3 est égal à E de k carré sur 3 moins E de k moins 1 au carré sur 3. 2 ندخل بالسيغما على كل شيء. سيغما من k allant de 1 jusqu'à n de E اثنان k sur 3 est égal à sigma من k allant de 1 jusqu'à n ديال k carré sur 3 moins E de k moins 1 au carré sur 3. C'est-à-dire هذه هي Sn. Sn est égal. Donc هذه راه تكون بانت لكم الفكرة. هذه سيت une somme télescopique. علاش عندي هنا لانديس k وهنا ك موان 1. دونك هاد المجاميع غتبقاو يوقعوا فيهم اختزالات. انت جرب اعطي فين ما تعطي لك هنا لا فالور واحد هنا او ديال واحد على 3 هنا غتعطيك او دو 0 سور 3. دونك او دو 0 هي 0 غتبقى عندك هادي. من بعد غتعطي لها هنايا هادي لا فالور جوج غتعطيك او دو جوج او كاري على 3
هي 4. او ديال 4 على 3 ناقص هنا غتعطيك جوج ناقص واحد غتعطيك هي 1 على 3. دونك ها هي عطاتكم هو 1 على 3. غنكتبها باش تبان لكم. غنعطو كلك. المهم انا غنكتب لي ريزولطا اللي غتلقاو ومن بعد غنشرحها بلي ديتاي اللي اول مره غيشوف هذا النوع من لي سوم تيليسكوبيك. قلنا هذا اللي عنده لانديس كبير كيبقى فيه لو ديغنيي تيرم، يعني غنعطي لك لا ديغنيير فالور اللي هي ان. دونك غتبقى فيها او دو ان او كاري سور 3. مو هذا اللي عنده لانديس صغير، حيت هاد لي زانديس الفرق بيناتهم من واحد، هذاك وهذاك مو غيبقى فيه لو بروميير تيرم. يعني غنعطي لك لا بروميير فالور اللي هي ا او واحد ناقص واحد هي زيرو، او دو زيرو. دونك غتعطينا او موان او دو زيرو او كاري سور 3 اللي هي او دو زيرو اللي هي زيرو. هادشي اللي غتعطينا هاد اس ان، هادشي اللي كتساوي. ولكن انا غنشرحها لكم بالنسبه ل قلنا كتبقى تعطي دي فالور. ها انت نعطو لك لا بروميير فالور، هاد السيغما هادي سي المجموع. دونك غنعطينا واحد او كاري سور 3 او دو واحد او كاري سور 3. نعاود نعطي هنا غتعطيني او دو زيرو سور 3. نزيد دوزيام فالور زائد نعطيتك لا فالور جوج غتعطيني او دو او كاري سور 3 ناقص غنعطي الكا هنايا لا فالور دو غتعطيني او دو جوج ناقص واحد هي واحد او دو ان او كاري سور 3. دونك ها هما يبانو لكم هادي راه غيبقاو يتسامبليفاو غتمشي مع هادي باينه. هادي خلاص غتعطينا زيرو. هادي غتجي وحده اللي غتسافل مع تختزل معها. دونك بلوس او دو 3 او كاري سور 3 موان دابا غنعطي هنا لا فالور 3 موان غتعطيني او موان او دو او كاري سور 3. دونك هي هادي غتمشي مع هادي. دونك غتختزلو كاملين. غتبقى فقط هادي غتبقى فيها قلنا لا ديغنيير فالور. كلشي غتبقى لك او دو ان او كاري سور 3 ما عندهاش مع متختزل غتبقى. وهذه غتكون بقات فيها او دو زيرو سور 3 لكن او دو زيرو موان او دو زيرو سور 3 هي زيرو بيان سور. Et là, merci pour votre attention. À la prochaine.